Willaykuna. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Imanalla mashipanikuna ña tukurik aymuray killapi ñukanchikpash willaykunawan tigramunchikmi Prefectura marka kamachik ukumanta ayllu llaktakunapi imakunata paktachishpa katikushkakunata riksichinkapak. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Prefectura marka kamachik ukumanta firma de convenio macro llankaykunata paktachirkami Consejo Nacional de Gobiernos Parroquiales Rurales del Ecuador Conagopare Cotopaxi yanapay ukuwan. Markapak pushak mashi Jorge Guamán nirkami kunan puncha 33 kitikunaman 35 mil dólares recaudación kullkikunata kugrinchik nishpami rimarka. Cotopaxi markapimi charinchik shuk contribución especial por el tema de rodaje. COTAD nishka normashka gajun y shuk wata yallita chaymanta mana ashtawan hapi usharkani ñuka imashti chay kullkita. Reforma rurankabo, estudio rurankabo y exactamente yachanchik kay Cotopaxi markapi mashna antawakuna tiyan, 56 mil antawakuna tiyan. Y chaymanta el 75% de antawa solamente pagan 10 dólares. Chay tukuy estudio técnico rurarkanchik. Chaymanta reformarkanchik mashti kay ordenanza, reformashpa publicación rurarkanchik, chaywanmi watapi charishkanchik shuk recaudación. Y chay recaudación también charinchik 1.140.000 más o menos. Chaydami gobiernos parroquiales kunapi yuyashkani yali wata 16 de noviembre yuyashpa llankarkanchik directores y asesores paykunawan ashtawanka rakinkapak. Kutin firmakrinchik en bien de la vialidad, en bien del fomento productivo ima mutsurikunata parroquiakunapi tiyashkamanta. Mashi prefecto kunan kay conveniopika ashtawan may sumakta llankajun, kullkita churana kan, 35 mil dólares cada parroquia mukuj transferenciata rurashpa. Chay recursotaka allimanta ñukanchik llankana kanchik tema de vialidad. Más problema grave provincia de Cotopaxipika tukuy ayllu llaktakunapi más gan tema de vialidad. Mashi prefecto allimi kan kay convenio rurajunchik tukuykunawan tantarishpa wankurishpaka may sumakmi llankana kanchik. Kitikunamanta pushak mashikunaka ashka kushikurishka kanchik nirkakunami kay kullkikunawanka ñan llankaykunapi ashtawan mana kunkashpalla muru yaku desarrollo humano llankaykunapipash katikushunmi nirkami. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Rendición de cuentas nishka llankaykunaka kanmi instituciones yanapay ukukunamanta kullkikunata imakunapi paktachishpa katikushkakunata tukuy ayllukunaman riksichina. Chaymanta Prefectura marka ukumanta yallishka 17 de mayo puncha Latacunga kitipi 2016 wata llankaykunata riksichirkami. Katik puncha La Maná Juno suyupi kashna riksichishpa katirkakunami. Que les felicito por haber venido en esta tarde, a quienes son parte de, realmente de esta conjugación de un trabajo arduo en beneficio de la provincia de Cotopaxi. Ya que ustedes son aquí, son nuestros mandantes y han venido para que de una forma pública puedan deliberar y preguntarnos qué es lo que estamos ejecutando con los dineros de ustedes, cuáles son las obras que hemos ejecutado y obviamente también a plantearnos esos requerimientos y esas metas que son tan necesarias para que podamos seguir coaccionando conjuntamente con ustedes lo que tengamos que realizar. ¿Con quién tenemos la vinculación de trabajar? ¿Con quién estamos de cerca coordinando, compartiendo la experiencia pública o también aportando, intercambiando ideas, criterios técnicos, a su vez también el financiamiento? Son con instituciones educativas, con cámaras de producción, gobiernos locales, mujeres y grupos vulnerables, instituciones públicas, medios de comunicación, instituciones privadas, pueblos y nacionalidades, sectores religiosos, organizaciones que por supuesto no están identificados. Con ellos relacionamos, con ellos construimos este proceso de gestión pública en esta administración. Markapak pushak kashnami riksichirka 2016 wata llankaykunamanta gestión ambiental llankaykunapi 97.623 dólares kullkikunatami churashka. Ñan llankaykunapika churashkami 25.536.851 dólares kullkikunata, 9.061.275 dólares kullkikunataka yaku llankaykunapimi churashka, murukunapika 331.906 dólares kullkikunatami churashka. Shinallata gestión social llankaykunapika 2.813.982 dólares kullkikunatami churashpa katishka kashka yallishka watakunapika. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Uchilla ayllullakta Muligua Pinchupata kitipi ñankuna wakllirishpami katishka kashka kay tamya punchakunapika. Chaymanta prefectura maquinaria hillaykuna ñami ña llankashpa katikushka. Mashi John Torres yanapaykunamanta kashnami riksichirka. Disposición del señor prefecto, estamos ya trabajando desde la semana anterior en esta situación. Fuimos hacia el sector de Pangua, conversamos con el señor vicealcalde, con los señores técnicos del director de Obras Públicas de Pangua para solucionar este inconveniente. Se presentan al menos por el momento dos alternativas en cuanto a esta situación. Tenemos la una alternativa que estamos viendo la posibilidad de la firma de un convenio compartido para entrar a intervenir en este sitio, puesto que el deslizamiento que se presenta es de proporciones grandes y sobre todo en la parte baja del deslizamiento existen tres ojos de agua en los cuales el municipio de Pangua quiere entrar a intervenir para encauzar estos ojos de agua y nosotros también, lógicamente, con maquinaria del GAD provincial, entrar a hacer una especie de dren natural con piedras grandes. Kunanka ayllukuna pasi ushachunmi llankashpa katishka. Ashtawan lunes punchamantami llankaykunaka kallarinka rumikunata churashpa, pasos de aguakunata rurashpa. Chikan chikan ayllu llaktakunapi 53 emergencias kunatami allichishka prefectura marka ukumanta. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Patronato Provincial ukumanta llankashpami katikushka kashka curso de gastronomía yanapaykunapi. Ashtawan kay llankaykunaka kallarishpami katinka La Maná Juno suyupi. Kay shukniki kallarikunapika 32 warmikuna, shinallata kimsa karikuna waykurkakunami rupachikunamanta yachankapak. 2016 watamantami llankashpa katimushkanchik nirkami pani Olga Millingalli. Estas actividades venimos realizando desde el año 2016, pensando en ustedes, pensando en los jóvenes, ya que ustedes son nuevos emprendedores de este cantón, para que nuestros jóvenes, en vez de dedicar en otras actividades, que se dediquen a esto. Aquí participan hombres y mujeres. Por lo tanto, felicitando también nuevamente al equipo técnico del Patronato Provincial, que día tras día trabajan por beneficio de nuestra provincia. Es un gusto y un honor el poder contribuir al desarrollo y contribuir a lo que el señor prefecto se ha propuesto en todo su territorio, el poder dar el conocimiento para que cada uno de ustedes tenga la iniciativa de tener un emprendimiento. Eso nosotros a nivel nacional, que formamos 54 escuelas a nivel del Ecuador, hemos visto que es la única autoridad a nivel nacional quien se ha preocupado justamente de todo su territorio, el poder conocer y poder dar a conocer lo que realmente se tiene que aprender para poder mejor manipular lo que es los alimentos, la educación para lo que es el buen comer, para que cada una de las personas que coge este curso tenga la suficiente creatividad, iniciativa y conocimiento técnico con lo que nosotros queremos trabajar. Mashi Jorge Salas kay markakunapi kashna llankaykunata rikushkanchik nishpami shuk reconocimientos kunata kurka markapak pushak mashiman. Shinallata cursos llankaykunaka chusku killakunatami yallinka. Yachakunapas certificados kunatapas chaskinkakunami. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Shinallata Prefectura maquinaria hillaykunapas vía Lavisco, Mulaloqui tipi ñan llankaykunawan katikushkami tamya wakllichishkamanta. Ashtawan José Huango Alto kamami llankashpa katinkakuna. Kunankama chusku kilómetros yalli llankaykunatami paktachikushkanchik. Shamuk punchakunaka anillo vial llankaykunawanmi kallarishun nirkakunami. Estamos trabajando coordinadamente aquí con el GAD parroquial de aquí de Mulaló. En vista que estábamos en otra mina, nos han trasladado acá a esta mina que más antes se explotaba el gobierno provincial. Entonces estamos sacando el lastre para hacer de bachar la vía Nabisco. Mi trabajo es en que tengo que darles material de acuerdo al otro operador de la motoniveladora que necesite el material para la vía. Estamos trabajando desde las 7:30 que partimos desde las bodegas acá, que tiene media hora, ya llegamos 7:30 acá y de ahí trabajamos hasta las 12 y de las 12 Nos vamos al almuerzo, a la 1 en punto comenzamos a trabajar hasta las 3:30 de la tarde. Bueno, la extensión es de 4.800 de largo con una anchura de 8 metros. Lo que es la vía Nabisco-Mulaló, esta semana ya damos por finalizado para empezar ya por otra vía. ¿Cuál es la siguiente vía que ustedes van a intervenir? Estamos, según el presidente de la Junta Parroquial, que nos coordinamos, vamos a empezar con el anillo vial. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Prefectura marka kamachik ukumanta kay kamallami willaykunata pallamushkanchik shamuk 7 ritutakama. Prefectura de Cotopaxi, promoviendo la interculturalidad desde la nueva gestión pública, trabajando por el desarrollo rural de la provincia. Cotopaxi, nuestra tierra, nuestra vida. Vive la interculturalidad.